cymryd blwyddyn I ti neud CD, to sgwennu, recordo, wedyn neud yr artwork a'r busnes na I gyd, llenwi yn y ffoms, rydw I'n bod yna. Wedyn ti'n rhyddhau e, wedyn ti'n trefnu bod ti'n neud loads o gigs, ddim yn ti'n gallu. Ti'n neud y gigs, a wedyn ti'n neud cwbl o bethau fel interviews a teledu, a wedyn gwyliau, twyd festivals a pethau fel la. A wedyn cyn pendym, mae blwyddyn di mynd. So mae blwyddyn eitha, when it's a good one, it's good, ond weithiau mae'n gallu mynd yn reit sort of chaotic, neu weithiau mor dawel, ti'n meddwl, god, pan fi'n bothro. Ond na, mae'n good, mae'n lot o highs, a lot o lows, a fi'n lico na. Mae pobl yn meddwl ar un ochr, oh, so give us gawen, oh, mae hi off in New York. Mae'n fucking, sorry, sorry, fi'n lad I da, yn y gwbod y lle, mae'n mynd loads, twod, dros fi'n enw yna. Fi ddim, fi'n talu amdano fe fy hunan fel arfer, fi'n skint pan fi'n dynol, fi'n skint mas na, ond fi'n just neud beth fi eisiau neud. Wedyn, o ran bod yn dosers, na, dwi'n adnod yma wir, mae'r situation ar hyn o bryd, I fi fel cerddor, mae fe fel carnival of crap, I fod yn totally honest. Y reality yw, ti'n neud gig, ti'n gorau sort o ras ceir I pawb yn band ti hyn oed cyrraedd y gig. Mae pawb na, pawb yn y car ar amser, ydyn ni gyn sorted, a wedyn cyrraedd na, ni'n gorau offload os. Dyn ni ddim roadies fel rhai pobl yn bands, ti'n bod. Dim roadies, dim managers, ti'n gorau neud popeth di na'n fi'n oed yn cario amser I fi'n oed yn yr amser. I draw the line of drum kits, of course, we need the drum kits. Rôl soundcheck, ti bosib yn bita, ti bosib ddim yn dibynnu sut ti amser, sut ti arian, twod. Pobl eisiau siarad y ti pethau I wneud, a wedyn ti'n wneud y gig, a mae pawb yn cael amser lyflu, a wedyn mae pawb yn mynd gytre nôl I tai nhw, sy'n pobl I just lawr y hewl, a wedyn ti yn gorfod lod o to nôl mewn I pwbl yma'r car ti'n dod yno, neu eisiau bod pawb nôl yn y car, neu yw'n misyn, achos byddwn ni'n gadael pobl yn llefydd. Sy'n bach yn yr oen, a wedyn ti'n dreif yn ôl I libynnag ti wedi dod o, a wedyn erbyn ni, fel arfer, gallu fe fod yn rhyw fel 4 neu 5 bore, so fi'n neud e, cos this is my life, ond so pobl yn gweld hynna, nes bod nhw'n mynd bands I hunan yna, beth sy'n ei fi'n grac. Fi yn licio pan mae pobl yn slago fi off, achos fi jyst yn meddwl. God, un prick off, fi'n gofio siarad e.